Lectio Sancti Evangelii secundum Matteum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus apostoli suis, quiam ad patrem aut matrem plusquam me non est me dignus, et quiam ad filium aut filiam super me non est me dignus, et qui non accipit crucem suam et sequitur me non est me dignus. Qui invenerit animam suam perdet illam, et qui perdiderit animam suam propter me inveniet eam. Qui recipit vos me recipit, et qui me recipit recipit eum qui me missim. Qui recipit prophetam in nomine prophetem, mercedem prophete accipiet, et qui recipit justum in nomine justi, mercedem justi accipiet. Et qui cumque potum dederit uni ex minimis istis calicem aquae frigide tantum in nomine discipuli, amen dico vobis, non perdet mercedem suam. Verbum Domini, laus tibi Christe.